Enga' mangkèn ghuru ngajhi sè bâdâ ka'dinto. Torè dukung, Bu. Tèghâl, Mas, empèyan ghuru ngajhi nè makè tadâ' kasejahteraanna, ompama tadâ' bâjâna. Dukung. Empèyan ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ manossa sè bhâghus, mon matè empèyan bân ghulâ bhâkal dhâddhiyâ orèng sè hebat. Rèng binè' lho, ta' osa alako ollè ghânjhârân, yu. Kamma kè? Empèyan alako-alako adukung lakèna mangkat ka Mekkah, empèyan ta' andi' pèssè sè ka Mekkah, la ollè ghânjhârân. Empèyan adukung lakèna, soro maso' ka madrasah. Empèyan ghun adukung, adukung, empèyan ta' noro' ngajhâr, empèyan mèlo ghânjhârân. Kèjhâ' nyaman. Karna rèng binè' rè padâ bân rèya. Mon rèya, pejabat rè. Dhâddhi mon bâdâ pejabat sè bâbâ'ân ka sè atasan, "Monggo, Pak, monggo." Mon rè rèng soghi rè. Rèng soghi. Bherrâs sè èsoro padâna, bahana ro, dâna. Rèng soghi. Arèya, arè sè nga'-tengnga'an rè, ulama rèya. Arè makè la ta' dhâddhi pejabat, ta' ulama patèngghiyân. Arèya, sèra, manis rèya. Jari manis rèya, masa muda. Mangkana mon asello'an, sello'an cincin perkawinan, cincin apa, sabâ' neng jari manis. Kenapa kok masa muda seperti jari manis? Karena masa muda sulit dilupakan. Bisa diingat sampai sekarang. Sehingga yang paling sulit dilupakan itu adalah cinta pertama. Karena terus terang, memakmurkan masjid itu, menurut teori ulama, itu adalah dari makmur ibadah mahdhah dan makmur ibadah ghairi mahdhah. Jadi makmur yang pure ibadah dan juga makmur dengan kegiatan-kegiatan yang bernilai ibadah. Paham, ngghi? Jadi tidak hanya menentu sholat berjamaah yang pure ibadah, tapi juga makmur dengan kegiatan-kegiatan sosial keagamaan yang bernilai ibadah. Salah satu contoh, ada ulama yang menjelaskan imaratul masajid itu adalah, "Wa innamal imaratu bis sholati fiha, wa ja'liha wahatan lil aminin, wa amanan lil khaifin, wa islahan lil mutakhasimin, wa ta'liman lil muta'allimin." Jadi memakmurkan masjid itu, menjadikan masjid itu adalah sholat berjamaahnya istiqomah. Dan tempat itu dijadikan tempat yang aman bagi orang yang punya rasa takut. Dan menjadikan tempat itu oase sè maperna, matennang ka orèng, manyaman neng-neng. Itu memakmurkan masjid juga. Apalagi, islahan lil mutakhasimin, mengakurkan, mendamaikan orang-orang yang bertikai. Dan juga, wa ta'liman lil muta'allimin, memakmurkan masjid itu adalah mengajarkan ilmu-ilmu di masjid. Nah. Gitu, rè. Kaulâ mon bâdâ neng abâri aèng nèka pastè ambu. Bâdâ TikTok, wah, nempes kemmowan kiyaèna, kono. Nah, kèng ghâllu, lastarè. Karena kadang-kadang sè aberri' nèka ngètèk kadang. Wes, alhamdulillah, kalangkong. Kalangkong, ya. Ènom kabbhi, rè. Brekbek, rè. Nèka dhi' ghulâ, kèng belum tanto rejekkèna ghulâ. Dhâggi' bisa bhâi ghulâ ghi' ta' ngènom sakalè, ghulâ toron, sè bâbâ ngoca' barokah. Wes, lanjut. Jadi, sekali lagi, bahwa kemakmuran masjid itu bukan hanya murni ibadah mahdhah, tapi kemakmuran masjid itu adalah juga diisi dengan kegiatan sosial keagamaan yang bernilai ibadah. Nga' mangkèn nèka. Ghulâ ghellâ' ollè request, soro ngabâs ka dâjâ polè. Ya kola ngabâs. Sebagian ghâr-paghâr nè. Ghulâ mangkèn mator ka panjhennengngan. Ghulâ bân panjhennengngan hadir è tempat ka'dinto, di peresmian Masjid Al-Amin nèka para rabu, secara tidak langsung nèka memakmurkan masjid dengan ibadah yang ghairi mahdhah. Apa? Maakor orèng nèka. Nèka mon ta' kèng karna pangajiân. Ngghi? Pengerahan massa sebesar ini sulit, loh, Pak. Mon kèng bâ' ghun urusan pèlèyan sampè' makompol ka dâriyâ, ètanya'aghi, bârâmpa'an mon ta' èkowa. Ngghi, kan? Nèka bânnè rahasia, nè rahasia umum, la. Sapa, lho? Anu, pangumpulan apa, Jan? Anggota DPR calon, Jan. Bârâmpa'an. Iyâ, pon. Tapi karena ini adalah urusan masjid. Karna ka'dinto urusan dhâlemma Allah. Ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan èpakompol ka nèka-nèka. Ikhlas. Bahkan kaulâ yakin, nèka sè hadir bukan hanya dari daerah setempat ka'anto, dari luar-luar juga hadir malam ini. Betul? Nèka. Nèka bânnè kèng karna karamatta Kè Haji Abdullah Hanani, bânnè kèng karna karamatta Musleh, karamatta masjid. Tajâ'na masjid. Karna sampèyan coba teliti, apa saja, bila mana ada tempat itu namanya èsandhingngaghi bân asmana Allah, ngastètè. Rumah Allah, Baitullah. Hati-hati. Mengapa? Rajâ barokana, rajâ tolana. Karna nèka para rabu hubunganna bânnè hubungan antar manusia, manossa bân Allah. Betul? Oke. Ya, terlalu berhati-hati juga ndak boleh. Contoh, masjid ini sudah renovasinya selesai. Nèka sampai interiornya ghi' buru ngoca', kira-kira ngabi' saponapa? Di sekitar 3 M sekian atau 4 M-an lah. Nèka kabbhi. Oke, selesai. Pas dhiburina otang ta' andi', ompama, ta' andi', ompama la ghâllu, kan. Yâ, jhâ' ghun ompama. Pas otang ta' andi', èngghi ompama ghi. Terus kemudian mangkèn sampèyan bâdâ dana di dalam, di bendahara. Dhâri polana, dhâri sakèng ngastètèna, pas ta' èlowangè sakalè mangkèn 5 rupèyana. Sala. Sala. Jhâ' mangkèn ngastètè, jhâ' ngastètè ghâllu. Itu untuk apa? Jadi uang itu memang untuk kemakmuran masjid. Èghâbây napa? Jhâ' nyaman untuk kemakmuran masjid. Èghâbây napa? Pèssè mon ta' kèng kaangghuy kemakmuran masjid. Jhâ' rèng kènè' ka orèng sè nyombang, bânnè kaangghuy pembangunan. Tapi untuk apa? Kemakmuran masjid, operasional masjid. Jadi kan. Ya, apa ngerti panjhennengngan? Itu berarti untuk operasional masjid. Dhâddhi napa kèrana masjid ka'dinto kèrana ini? Kèrana masjid ka'dinto mènabi ta' bisa makmur kecuali tokang adzanna kodhu bâjâr. Imamma kodhu bâjâr, bâjâr. Betul? Karena pola pikir sekarang itu beda loh, Pak, dengan dulu. Dulu itu mon sè ngoca' ikhlas, ndak apa-apa, na mangkat. Ghânjhârân ongghu. Mon mangkèn, ndak lah. Betul? Bâh, ma' dhâddhi ghun bâjârân ustad, maaf, bâjârân tokang sè ngimamèn, bâjârân tokang khotbah, sè maos khotbah. Jhâ' rèng kaangghuy menyediakan kopi ma'lè orèng kenceng ka masjid, boleh, bahkan hukumnya sunnah di Bughyatul Mustarsyidin itu. Yajuzu lil qayyimi bal yundabu ay yaf'ala ma yu'tadu lil masjidi min qahwatin aw dukhunin aw ghairihima mimma yuraghibu nahwal musallin wa illam yu'tad qablu idza zada ala imaratihi. Ghânèka dalil. Empon jhâ' apalagi, kaulâ abit apalagi. Ollè èkaandi' pengurus takmir masjid, penanggung jawab masjid untuk mengeluarkan uang ekkas kaangghuy aghâbây kopi bân om-ro'oman otabâ selain keduanya. Lah, nèka, selain keduanya. Apa saja? Mimma yuraghibu nahwal musallin, apa saja yang bisa memancing orang senang untuk sholat di masjid. Contohnya, ya apalah? Aèng tellep jhâ' dâpet. Sekalipun keputusan itu, saya ulang, sekalipun keputusan itu tidak populer sebelumnya, gitu loh. Monggo lakukan itu. Bahkan menurut ulama yang menjelaskan ini, ini katanya, itu hukumnya sunnah, monggo ya, torè. Bâh, ghâbây apa, Pak, miliar mon tadâ' essèna lagi? Nèka mon pas tadâ' essèna, mon pas tadâ' orèng sè sholat berjamaah, ta' makmur masjidda, kan nèser sè ajâriyân. Dhu jhâ' 5 taon jhân sè marè rampong kan. Betul? Heeh. Bagi bulu murni kata jepon ka'dinto adalah swadaya masyarakat. Jhâ' ko-ako, biyasana mon la dhâddhi bânnya' ngako. Mon la dhâddhi, wah, bânnya' ngako. Kaulâ segghut, tor-mator mon pangajiân. Kita itu dalam berorganisasi itu, tolong lupakan kata saya, aku, lupakan. Mari melebur dalam kata kami. Karena semua itu bisa sempurna, malam ini acara bisa sukses, semeriah ini bukan karena aku, tapi karena kami, bersatunya aku melebur dalam kami. Dhâddhi mon pas orèng, "Aro mon ta' ollè neng engko', yâ, kadhibi'i. Dinah molè marèn, Pak. Makè sona pas soro pèkol dhibi'." Betul? Nèka lèma polè, nèka kita dihargai para pejabat hadir dari Forum koordinator pimpinan di kecamatan Kencong, ghi. Nèka hadir, alhamdulillah, terima kasih. Nah, nèka. Alhamdulillah. Kèyaè bânnya', pejabat bâdâ. Ghi' korang dâremma. Yâ, karè mangkèn nèka mon la sukses sè nga' nèka, launching nga' nèka. Sè berrâ' panèka sè ajâgâ'â, padâ bân orèng aghâbây mèja nèka. Nèka mon orèng sè andi' keterampilan aghâbây mèja panèka, bân arabu sakejjhâ' aghâbây mèja nèka. Bahan bâdâ, biaya bâdâ, keterampilan bâdâ, lekkas. Sè berrâ' nèka napa? Ajâgâ mèja nèka supaya tetap sesuai dengan fungsinya. Berrâ' nèka. Pèrot sakonè', pako. Ma' cora' bâk bulâ, cèt-cèt. Ajâgâ nè berrâ'. Padâ bân empèyan, aghâbây roma ghuru berrâ', kèng berrâ'ân sè ajâgâ. Ghuru mon la toron ka ana', ghuru bânnè ècèt, èjhuwâlâ. Èsarè sertifikat ghuru. Makè ta' èjhuwâl, sabâ' è bank, pas mondhuk, ta' nem lulus. Bhender? Nah, wah, palakona monyè kabbhi. Èngghi, èngghi, kan? Eppa'en sè aghâbây. Wuh. Lowang sabâna. Sorokkè'. Oke. Ghulâ andi' dalil nemmo ghellâ'. Sih, nemmo ghellâ'. Èngkèn ghâllu, kèn ghâllu, kèn. Bi' ghulâ èsabâ' neng kanto. Ghulâ mangghi'in sèttong keterangan. Coba, monggo ditelaah ini. Nèka ma' cè' cocok ka dalil-dalil sè bâdâ neng è sadhisa, Bu. Nèka kalimat iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ma' lebur ya, kono. Èngghi èntè' ghâllu, ah. "Man ba'a daron." Siapa saja orang yang menjual rumah. Andi' roma wae juwâl bân biya. Èdingngaghi, ya. Terus, "Walam yashtari min thamaniha daron lam yubarak lahu fi thamaniha." Kemudian uang dari hasil menjual rumah itu, dari hasilnya tidak dibelikan rumah yang baru, maka uang itu cepat habis, tidak mungkin barokah. Ini hadis loh, Pak. Di hadis yang lain, bukan hanya daron, au aqaron, ajuwâl tana. Marè ajuwâl tana, dâri pèssè sè èjuwâl tana ghâruwa, mon ta' èmellèyaghi tana polè, ghuru kas tadâ'. Kan kadhâng maghi mellèyaghi mobil, abâto mobil. Rosak, rosak, rosak. Bhender, bhender, bhender. Maso' akal? Sip. Dhâddhi roma tana nèka berrit, apa polè masjid. Jhâ' juwâl masjid nèka. Kèng mon ghun èjuwâl bâdâ tana nèka, Bang. Masjid ini dijual per meter sekian, kan bâdâ ghuru ghi. Ghuru bânnè masjid sè èjuwâl ghuru, untuk pelebaran tanah. Tanana ghuru èkapling per meter berapa, Bang, ngoca', "Masjid ini dijual." Wah, ghâbây sensasi. Jadi orèng bâdâ sè ta' tarèma. Ini mohon maaf, Pak, masjidnya jangan dijual. Bukan masjid yang dijual, ada pelebaran tanah. Tanahnya itu depet. Mepet nèng masjid nèka. Ompama ta' nangkong nèka, saporana. Saporana, yu, saporana. Ompama ro, yu. Pas masjid pas soghi, roma rè pas èbelli kabbhi. Pas nèka pas sampè' dâri roma sè èbelli panèka pas bisa mellè roma anyar, sè rajâ'ân ompama pas nèka pas soghi ompama, pas ngoca', "Masjid ini dijual." Per meter sekian, per meter sekian karena pelebaran. Yâ, mon tadâ' sè makmum, dhu ma' ghi' èbâr-lèbârna. Yâ la dinna mayu kala bâdâna. Mon sè makmum nèng sessap rowa. Yâ tao, mon pas pengelolana enga' masjid Jogjarian, umpama. Ada kan masjid Jogjarian itu? Pengelolaannya luar biasa. Sampè' jâèpon masjid Jogjarian kan itu, kas masjidnya itu nol. Kenapa? Karena menurut beliau itu, orang yang kas masjidnya banyak, tidak dikelola, itu berarti bodoh kan. Kelola. Ma'lè masjid makmur. Enga' masjid ghâruwa polè, Namiroh, è kamma ghâruwa. Dhu, Kang. È kamma mana? Lamongan. Di Lamongan, Masjid Namiroh. Nèka kalau subuh, yang makmum itu banyak. Anapa? Èbèrri' ngakan. Contoh lagi, empèyan bâdâ ghâruwa. Nèng è bârâ'ân Karaksaan, è Laot Lorong. Itu milik seddhi'in perumahan. Ka'dissa' orèng rata-rata sholat kassa'. Anapa? Ghenna' kopina, ètèna, jhâjhânna, ghenna' kassa'. Pangoca', "Wah, itu kurang ikhlas, jhâ' ikhlas, jhâ' tira, Ka'." Yâ, mellara, jhâ' ikhlas itu. Lu jhâ' tokang mon ta' èbâjâ rambu. Hah? Bhender? Apa polè urusan ibadah mon ta' ècèng-pancèng? Wah, berrâ', kè. Pagghun pèra' èberri'na anu rowa, syi'ir Madhurâ ghâruwa. Ghânjhârannèpon, sadhâjâ rowa. 27 dârâjhât. Ta' entar, jâ. Bâ, mon teppa' ka masjid sè ta' ma'mor, sè lang-palang, nèka kèyaèna nè, adzan dhibi', awat sholawat dhibi', iqomah dhibi', abhâjâng kadhibi'. Borongan. Terutama yang super rawan subuh. La ilaha illa anta ya. Sampè' katondhu. Hayyu ya Qayyum. Orèng seddhin-seddhin dinarè entar ka pasar, pas ngoca', "Mon katondhu ma' pas ca'-bâca'an, arapa jhâ' nyepperra?" Mèkol sayur, nyepperra ghâllu. Jhâ' ghun, ompama ghulâ bân sampèyan ghulâ ko' ètanya'aghi bân Allah, "He, nyabâna bâ'na dhâri engko', bhâdhân bâ'na dhâri engko', binèna bâ'na sè pas ngandung rowa mon ta' kèng takdir dhâri engko' ta' bisa. Ana'na bâ'na rowa dhâri engko', pangkat bâ'na dhâri engko', pa-apa kabbhi dhâri engko'. È dimma bâ'na mon ghun èolok 5 mennit ma' ta' entar?" Lah, ini perlu dibahas ini loh, Pak. Ini ke Pak Camat nih, ke Pak Kepala Desa, Danramil, Kapolsek nih kabbhi. Beliau itu bukan hanya seorang leader, tapi juga manajer. Mon ghun orèng ghun tao mimpin, tapi tidak bisa memanage, tidak bisa, Pak. Jadi manage, ini program ini dâ' remma, arè dâ' remma sè ajhâlân. Itu manajer. Mon leader ghun la dhâddhi camat deh. Ghun la dhâddhi kepala desa deh. Ghun la dhâddhi ketua apa deh. Tapi ndak bisa manage, ndak jalan itu. Lho. Sala dâ' iyâ pangkengngang bân yu. Mangkèn nèka bânnya' mon ghun dhâddhi eppa' makè sapa tao. La kukrunno la ngandung. Ngandung, ngandung, keluar polè, ngandung, ngandung, keluar polè. Lah, bapak ini loh, abun itu loh, orang tua itu loh. Orang tua itu bukan hanya menjadi orang tua. Sanggup apa dia? Enggak, melindungi anak-anaknya. Sanggup apa tidak anak-anaknya itu kemudian diajak untuk melakukan kebaikan? Sanggup enggak dia dikawal sampai masuk surga? Jhâ' rèng dhâ-ngèdhâng ghulâ bân sampèyan sebagai orang tua sangat sulit menanyakan, "Sudah sholat apa belum, Nak?" Adâ' la. Dhâng-kadhâng bârâ' rabu ana'na ta' langkong, saporana-saporana. Datang tanpa diundang, pulang tanpa diantar. Ta' apa-apa padâ bân jhâi langkong. Yâ, jhâ' nyoro malolo mon ta' bherri'na conto. Mon nyoro malolo ta' bherri' conto, ta' bisa. Nabi Muhammad tuh kenapa sukses dakwahnya? Hanya dalam waktu yang relatif singkat, 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, karena Nabi Muhammad bukan hanya memerintah, tapi juga memberi contoh. Malah bahkan memberi contoh itu didahulukan daripada memerintah. Mon nyoro orèng soro akorban, ma' orèng mellè akorban, akorban dhibi' ghâllu. Ghulâ mangkèn bângal ghulâ abhânta bârâ' tèmor dâjâ lao'. Ayo keluarkan uang untuk sedekah. Karena ghulâ memulai. Ghulâ biayai santrè 2.500 gratis. Oke. Iyâ. Mon ta' parcajâ ka roma. Adhâ'âr, bâ, polong bân santrè. 2.500. Jadi ghulâ berani mengucapkan seperti itu. Andaikan saya tidak melakukan seperti itu, saya tidak berani. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Contoh itu, apidato lèbât contoh itu lebih baik daripada hanya berorasi. Orasi itu hanya 25% diikuti orang. Tapi kalau teladan itu bisa 75% diikuti orang. Kita punya penyakit untuk sembuh itu, untuk sembuh itu 50% ke dokter, 50% jaga hati dan jaga pikiran. Karena kalau orang tenang, kata Ibnu Sina, kalau orang tenang itu berarti sudah punya separuh dari obat, separuhnya ayo monggo berobat ke dokter. Sama aja juga, kalau kita panik itu berarti sudah punya separuh dari penyakit. Jhâ' sakejjhâ' panik, jhâ' sakejjhâ' ngètèk. Kor bâdâ apa la tako' sè matè, yâ. Jhâ' pagghun matè makè ta' tako'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo. Mangkèn nèka eppa' embu' sè ta' patè èkèdingngaghi orèng ghârâ-ghârâ ta' patè aberri' conto. Ana'na ghuru kan ta' noro' ka pan bân embu'. Ghighir malolo bân, Bu'. Jhâ' padâ bân, bân. Ghighir malolo, Pak. Jhâ' bân sara'an bân engko', Pak. Ngoca' apa mara? Dhâbuna ulama, bagaimana bisa mengobati orang, wong yang mengobati sudah penyakitan? Dâ' remma sè ajâgâna orèng, jhâ' rèng sè ajâgâna ghi' cè' ngèdhâna. Mayu mon èsep molè, yu. Aromasa, yâ. Kalangkong aromasa. Yâ, rèya. Marèn pas ghi'. Semoga, nah, semoga ya, semoga bersamaan dengan hidayah Allah. Hanya begitu. Sampèyan mangkèn sudah masuk. Masuk, ampon. Masuk, konek, ampon. Konek, koneksinya sudah ada. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Kèng nèka mon ta' bhâreng bân hidayah Allah, molè adâ', Man. Kèng mon bhâreng bân hidayah Allah, langsung. Mandhâr bhâreng bân hidayah Allah. Ana qari, saya hanya membacakan. Anta sami, Anda yang mendengarkan. Wallahul hadi, hanya Allah yang bisa memberikan hidayah. Terros apa, Embu? Nah, iyâ. Embu? Hah? Hah? Sobbhu? Oh, sobbhu. Sobbhu patè pamolè kok, tè. Lè, bârâmpa mennit, Bur? 30. Ya, 30 mennit lagi, 1 jam selesai. Wis. Mangkèn, sih, mangkèn. Mangkèn bilâ bân sampèyan, mangkèn bilâ la semma' nga' nèka ka masjid. Ini tower, Pak. Ini loh, ini kan tower. Jadi, sampèyan nèka, bâdâ tower HP, tower HP. Nèka tower. Ada kejadian unik loh, Pak. Yang dapat sinyal itu yang agak jauh dari tower. Sè cè' semma'an buru ka tower, ta' mèlo sinyal. Coba sampèyan telpon. Telpon. Ngangghuy telpon seluler. Bilâ semma' ka tower, pastè pegghâ'. Bâsaghi la. Maonèng, men, jhâ' kok bhender ya, lèng-lèng. Dhâddhi bilâ, "Aduh, ma' pegghâ'," ternyata bâdâ tower. Dhâddhi semma' ghâllu ka tower, pegghâ'. Sè bâk jhâu, mèlo. Abâsaghi, sè ajamaah, tarèng bâk jhâu. Sè semma', ta' mèlo sinyal, kok. Setuju? Itu bukan hanya di sini, Pak, di mana-mana. Ini sudah disinyalir salah seorang ulama pujangga dari Arab, "Al-alim kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada, wa yazhadu fihal quraba." Orang alim itu persis Ka'bah, yang jauh-jauh datang, sampai ajual sabâna, yang deket-deket tenang-tenang. Anapa? Semma' ka Ka'bah, bisa lagghu', bisa du malem, bisa tello malem. Mon sè umroh ghun 16 hari, ngebbhiyaghi ibadah. Anapa? Tako' ta' bâli polè. Betul? Di Mekah itu, orang-orang yang punya hotel, penyedia hotel itu keluar. Keluar. Healing. Tamasya keluar, rekreasi keluar, keluar dari Mekah, kalau jhâ' nyapa sènga. Tapi penyedia apa? Penyedia orang yang mau datang ke Mekah. Sè andi' dhibi', keluar. Itu tower, sudah mulai dulu. Kiai nèka mandina mon keluar. Mon ka tatangghâ ta' patè maju. Yâ, dumma ghi' ngoca' ka orèng, nèng jhâ' makè sè neggu' mik yâ sè ngonjhâng rèng kencong. Mon kèng parèddhu ka romana kan la ta' kèra kalowar. Kan dâ' iyâ. Kan ghi' moljâ'ân Kè Hanani, jhâ' rèng Kè Hanani pajhât rèng kanto. Nèka ghi' èyonjhâng kanto. Kan bagus. Mon Musleh èyonjhâng kanto. Yâ ta' bagus, jhâ'. Apa, Jong? Oh, syutingan. Tan ko' mè' aberri' napa? Dhâddhi, anu, nèng. Sanèka. Coba empèyan è kanto bâdâ, maaf, maaf. Ada tabib, ya, terkenal. Terkenal. Mon tatangghâna ta' kèra atamba, jhâ'. Mon sè jhâu, kadhâng ghi' ta' atamba ghun nèng è amper, bârâs. Mon tatangghâna, lha ghun ngampong roko' jârèya. Sampè' patabâr, bân ta' atamba kangko. Ah, cokol sehat. Mon tatangghâna, ta' parcajâ. Engghân ghâllu. Yo. Ompama empèyan dhâddhi bu' nyaè, lakèna empèyan nèka wali, wali masyhur. Wali masyhur. Jhâ' rèng wali masyhur. Anèka ka tatangghâna, ghuru, tako' sè arasanna, ma' dhâddhi sampè' kalowar oca' ta' saè ka kèyaè. Arasanna tako' dhâri jhâu. Mon empèyan sabâgâi rajina makè wali, ghighiri lakèna. Arapa? Semma' ghâllu katower. Iyâ, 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 ko, iyâ. Iyâ, ko, iyâ, ko. Ghuru sè wibawa ka orèng, mon ka rajina, ghir-ghighir nè. Lah, mangkana kaulâ segghut ngoca', "Musleh koca' singa panggung." Iyâ, mon neng panggung singa. Molè, kocèng. Oh, wani sini kok. Kalian itu, deh, orator di atas panggung. Molè ghighir bân binèna. Ta' molèya. Iyâ, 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 molè, molè. Sapa sè bângal ka sè akodhungan? Yâ, makè duwâ'na apa ta' mandhi, jâ. Mon ghi' ta' dhâddhi binè, èduwâi mandhi. Mon molaè dhâddhi binè, ta' mandhi. Makè la andi' èlmo nongghem colo'. Aro mon padâ lakè'en ka moso, mandhi. Angghuy ka binèna, mon ta' jhâ' èserrangap, tampèlè. Enga'an, ro. Pelatih silat, yo, pelatih karate, ro, bela diri, sampè', Bang, briefing. Soalnya sini, kene kan. Kalian tidak boleh takut pada siapa pun. Kalian sudah saya beri ilmu bela diri. Kalian itu orang hebat. Ada musuh, lawan. Kalian harus tegas. Wah, binèna ngoca', "Pa', iyâ, Ma'." "Cucian jemur, Pa'." "Iyâ, Ma'." Dhâddhi makè morèd, Pa', ngoca', "Can ta' ollè tako'." Iyâ, èpacemmor kalambhi, Ma', Bu. Ocol silet mon sè akodhung jârèya. Makè kopi ta' kèra kalowar, jâ. Aro, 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 aro angkon orèng, ro. Wah, ngoca'è bâbâ, kopina patè bherri' ghulâ, wah. Ya Allah, ya Allah. Makanya Rabu, ma' cora' lebur pembahasan niku. Maso' ghi buru ta' maso' jadi. Jadi, begitu. Tawis. Arapa, Bu, Ibu mani? Semma' ghâllu katower. Semma' ghâllu katower, tawis. Empèyan anapa binèna makè raddhin, ma' la ta' peddhâng raddhin ka empèyan? Ma' pas malolo binèna orèng sè peddhâng raddhin. Dua akopa'. Anapa? Semma' ghâllu katower. Sinyal pegghâ'. Padahal rop-oropan, mara mon rop-oropan. Saporana ghi. Boleh saya bilang. Empèyan ngabâs binèna orèng raddhin, padahal orèng ngabâs binèna empèyan raddhin. Betul, betul. Aro, ranyèng. Berarti rè pengalaman kabbhi. Jadi, mon ka rèng lowar, ma' kowat sinyal. Mon ka sè dâlem ma' ta' kowat. Padahal istri kita itu paling raddhin, lho. Dari postur tubuh, èngghi pagghuna bisa menjaga. Pokokna raddhin, lah. Ghâru ma' padâ setrum sakalè. Ju'-toju', ju'-toju', abhânta, abhânta, atokar pon. Jadi mon lakè binè mon ju'-toju' atokar pon. Anu, Mas, anu, Mas, nanti, Mas, jangan pulang terlalu, anu, terlalu siang. Ada apa? Saya ada rembukan. Ya, molè. Toju'. Kemmer ya? Ya. Apa, bân? Anu, Mas, mon anu, aji atokar. Padahal jadi bhender atokar. Nèka mon terro ta' tokar ghâmpang, per-pan para' ngèdhân, ro dung-tèdungan, rehat, ro, lho. Rebahan itu, rebahan. Yang jhâ' pas sampè' tèpar, ro, mon tèpar, jhâ' la bânta kadhibi', bân. Rebahan, jhâ' la patang salang mèrèng, jhâ' la tang-ghântangan, dhi. Ghâruwa mon la anu, la ngamara'-para', anu, ngoca', "Ghulâ ta' rèng bâdâ sè parlona ka empèyan." Apa? Pèssè setoran sè soro majâr ka Bank Mekar ghuru la tadâ'. Enten empèyan andi', Bang? Oh, bâdâ. Enjâ', jhâ' ter-kobâtèr. Enjâ' bâdâ. Insyaallah du malem ko' bâjârân bâdâ. Aro mon dung-tèdungan. Coba mon panju' toju'. Mas, pèssèna ghulâ tadâ', ampon, sè bâjâr anu kassa' tadâ'. Ibu dâ' emma. Anapa? Suasana parpan-pani. Dhâddhi, mon abhânta sampèyan ka orèng ghuru harus tahu situasi gitu loh. Orang hebat itu orang yang bisa menempatkan diri dan tahu diri. Tahu diri dan bisa menempatkan diri. Paham ya? Orang kalau ndak tahu diri, ndak bisa menempatkan diri, ndak bisa. Masa sampèyan polana mahasiswa bân orèng tanè tokang arè' pas abhânta sè ilmiah-ilmiah. Padâ bârâs, Nom. Alhamdulillah, Cong. Bân bilâ dâteng dâri Malang? Bâri', Nom. Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan? Prospek rebbhâ ke depan, orèng entar ngarè' ècacaè prek prospek. Mon can tokang arè' enjâ' pambhâtèngngaghi marèn. Profesional itu bagus, Pak. Profesional itu betul. Orang harus profesional, harus di bidangnya. "Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah." Bila mana suatu urusan itu dibebankan kepada orang yang bukan bidangnya, tunggu kehancurannya. Itu memang iya. Tapi walaupun profesional harus tahu diri siapa yang dihadapi, mau ngomong apa gitu loh. Ghulâ abhânta nga' nèka. Pabhânta terlalu ilmiah nga' nèng pondhuk rowa. Qala Allahu Ta'ala, wa qala Nabi, sanèka mon ghuru sè bâbâ pas ngoca', "Apa ca'an?" Jhâreng è bâbâ nèka la bânnya' stres dâri aktivitas. Bu-ibu jârèya la mèkkèr sessa'an, ra'-kora'an. Mèkkèrè nèka, mèkkèrè nèka. Padâ pas ka kanto ghulâ pas serius. Iyâ, Pak, neng-neng jârèya, Pak. Sella molè. Rabu, Kèyaè. Iyâ, iyâ. Bâdâ, bâdâ. Apa, jâ? Tao. Yâ, èman ka terop rèya. Dâlâ abi kalambhi nga' ghânèka. Ma' bâdâ rèya. Ngajhiyâ kèya, Pak. Si amonyè kan. Iyâ, mayu. Apa nyamana? Oh, wè-rowè. Wahai wè-rowè. Sudah. Neng dinna'. Ya, kok neng dâ' iyâ, mèlè ta' terganggu. Dhâddhi anu kèya, ya. Dhâddhi, ya Allah. Anggep bros, rè. Si neng-neng, nah. Ada bantah, ya. Bunyi binatang itu bertasbih, Pak. Enga' kata', dung, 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 dung. Itu bertasbih, Pak. "La taqtulud dhafadi fa inna naqiqaha tasbih," kata Nabi. "Jangan kau bunuh katak itu, karena bunyi katak itu bertasbih." Ini kan bunyi, cik, cik. Ada bertasbih. Jadi, awirid, ya. Aduh, yang kol. Jhâ' mènta duwâ' ka empèyan 100.000. Gratis. Kor bânnè olar, mon olar jhâ' ka pono. Imam ghulâ jhâ' la olar. Mon ghun rè ta' arapa jhâ' kèbâ molè marè. Iyâ, kènè ollè, yo. Pola kènè ghâbây panongghem. Lebur kok karèng dinna' rè, karena responsif rowa, yo, lebur, yo. Ya, aro, aro, mana bantah? Ghulâ mana-mana. Ada, Pak. Acara ceramah dialogis terros dhâddhiyâ. Abhânta dinna', bâbâ abhânta kèya anda, iyâ. Iyâ, lebur. Iyâ, mon terro ada nyok-nyok kèya, kok, iyâ. Buh, ghâjâ orèng, iyâ. Jhâ' bâbâ-bâbân kan ghedhâng, ro. Allah. Termasuk sowarghâ kabbhi, Pak. Termasuk bân dhâng-ghedhâng, kan. Allah, la haula wala quwwata illa billah. Luar biasa, Pak. Luar biasa, Pak, tingkat kehadirannya. Masya Allah, sukses, Pak. Nggih. Sukses. Sukses. Tinggal kelanjutannya ini, sukses makmur apa ndak masjid ini. Yang penting sekarang untuk tingkat kehadiran sukses. Dan para wanita yang ada di sini, alhamdulillah, Pak, sudah pakai kerudung. Alhamdulillah, barokahnya pengajian. Entah besok. UMKM, Pak, hidup. Aduh, Pak. Ayo, banyak yang jual tol-pentol apa, lho. Memang perlu digalakkan pengajian. UMKM mèlè odi'. Aduh, aduh. Joko ghi buru ta' bisa maso' jâ, ceppo pentol. Mobil ta' bisa maso'. Èka lanang tennang bân sè jual kacang, bânnè ngallè, Pak, ghânèka. Enjâ' mon tang kanca rè, aku endel kedhâlân. Tang motor ta' bisa maso' jâ. Bânnè, wah, nyengka, "Oh, ya, ya, kan, enjâ', Pak, ghândhâi." Nèkè can la tatambu, duk, op. Ya, iyâ, Pak. Itu UMKM hidup. Bân ghânjhârân, yu, empèyan ghi, mellè ghânèka, yu, ghânjhârân. Anapa? Pola mè' kèng ghânèka ngèrèma lagghu' ka pondhuk As-Sunniyah, gara-gara jual pentol ghânèka. Pola mè' mondhuk, pottrana mondhuk è Molokorejo, pas èkèrèm gara-gara lè ghânjhârân empèyan. Mangkana ngo-sango marèn, kabelli ghânèka pentol ghânèka. Boleh, bân, yu. Kabelli, yu, marèn, yu. Wah, bâdâ sè teng-teng langsung. Arowa. Jhâ' nyambi bân tik listrik kowa kan. Cilot, cilot. Semoga terbarokah, terbarokah. Manfaat. Wis, lanjut. Nah, ini pembelajaran bagi kita, Pak. Tapè ghulâ matora, ayo jaga keseimbangan hidup duniawi dan ukhrawi. Karena kita kadang timpang, loh. Terlalu khusyuk di dunia, kaloppaè ka akhèrat. Terlalu khusyuk di akhèrat. Urusan akhèrat mono, èsoro alako, ta' alako, pan. Tang wiridan ghi' ta' marè ghi'. Roh mono, salah itu, salah. Nabi kerja, kerja, Pak. Bahkan Nabi itu menjadi entrepreneur muda sukses. Sampè' araji Sayyidatina Khadijah rowa lho. Jhurâghân, soghi, sampè' pardu. Kan karena sukses, kan? Dan Nabi itu, maaf, Pak, maaf, Pak. Nabi itu pangkat tertinggi loh ya. Dalam agama kita tuh Nabi pangkat tertinggi loh, Pak. Ma' bânnè malaèkat, ghi? Malaèkat bânnè orèng, ghi? Manossa kok ta' bhânta manossa, kok polana manossa. Kok ta' bhânta sè bânnè manossa. Ta' bhânta jin, ya. Ta' bhânta malaèkat, manossa. Jadi, pangkat tertinggi dalam agama kita itu bukan profesor. Profesor itu akademik. Tapi mon ghulâ bân sampèyan pangkat tertinggi itu Nabi loh, Pak. Nabi. Nabi bâdâ tèngghiyân polè, paghi' diutus bâdâ menjadi rasul, paghi' pettèng polè bâdâ sè ulul azmi. Jadi tinggi itu. Di bâbâna. Nèka wah dhâggi' paburu bâdâ wali dan lain sebagainya. Apa polè ustad ngabâ-abâ anu jhâu la. Jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Coba, pangkat Nabi itu loh, yang tertinggi itu loh, Rasul Nabi itu loh. Apa kata Nabi Muhammad? "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Allah itu tidak pernah mengutus nabi kecuali ngaon kambing. Ngèngonè kambing rowa lho. Ngowan embi' rowa lho. Jadi, nabi itu diberi tugas nga' ghânèka tokang ngowan embi'. Kan ghânèka ghun pelajaran kepada kita. Yuk kita kerja, jangan pernah ada rasa gengsi di antara kita. Mayu ngowan embi', dinah jhâ' sè gengsi, kor embi' dhibi'. Coba ngala' ka kandhângnga orèng. Lagi ngala' ka kandhângnga orèng. Pas ètonton lagi. Boh, ma' nonton, men, pas ngoca'. Bur-lebbhurrâ Nabbhi rè, kowa. Bah, bur-lebbhurrâ Nabbhi mon embi'en dhibi' bânnè embi'en orèng. Betul? Contoh. Ayo, mon ta' parcajâ. Si, ngallè, panas ngara. Terro ka kipas kèya, mana, mana, mana. Si. Oleh. Kaulâ mator ka sampèyan. Bâdâ orèng jhâ' pon ahli tauhid. Ngèco' sapè, ètemmo bân Pa' Tèngghi. Ma' ngèco' sapè, rè? Sapa ngèco' Pa' Tèngghi? Ajârèya. Oh, Pa' Tèngghi ta' tao ngajhi. Dâ' remma, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Itu milik Allah semua apa yang ada di langit dan di bumi. Kok rè ghun ngonè'è rè, Pa' Tèngghi? Ngonè'è dina Allah rè, ya, kowa. Pa' Tèngghina cermet, pas ngala' thong-pentong. Pas kerja sama bân Pa' Kapolsek, bân Danramil, kerja sama nyambi thong-pentong, Pak. Pas pentong. Mon jârèya sapèna Allah, ya thong-pentong Allah, kowa. Buru. Embiyan makè tao ka dalil, kodhu tao ka tempat. "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard" itu milik Allah apa ya kerajaan langit, di bumi, di langit bumi itu. "Lahu mulkus samawati wal ard" itu, kerajaan langit dan bumi itu milik Allah. Nèka pelajaran tauhid. Maksud apa? Apa yang kita punya hanya titipan. Itu sè bhender. Bânnè bâ' ngala' sapèna orèng ngangghuy dalil jârèya. Ma' ta' abhâjâng, bân. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Ma' ta' apasa, bân. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah itu tidak pernah memberikan beban kepada hambanya kecuali berdasarkan kemampuannya. Tampèlèng ta' katomanè, bân. Ngocol dalil, dalil kèng ta' teppa' ka kennengnga. Bâjâ rèng duwâ' makè mapan mon bânnè kennengnganna, ta' lebur kèdingnga, Pak. Torè, embiyan ngakan, ghi. Ngakan nèka du'ana napa? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau mau agak panjang, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Berikanlah berkah kepada kami, ya Allah, apa yang Kau rizkikan kepada kami. Kan begitu, kan? Jauhkan kami dari siksa api neraka. Bagus itu doanya. Makè padâ bhâghus, jhâ' pas maca rowa, "Allahumma jannibna syaitan. Wa jannibis syaitan." Dhâddhi ngakana, wah, maca rowa, "Ya Allah, jauhkan kami dari setan. Apa saja yang kami lakukan, jauhkan dari godaan setan." Kan mapan du'a ngènè. Kèng mon èghâbây ngakan, ajârèya bânnè kennengnganna. Ajârèya bânnè du'ana ngakan, jârèya ngakan sè laèn. Paham? Sè palèng paham èkowa. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nga' nèka bâdâ kennengngan-kennengnganna kèya. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jârèya kadhâng ta' tao ka kennengngan, napa kenneng-kennengnga. Mangkana rèng Madhurâ, orang Madura itu loh, maaf ya, bukan saya karena orang Madura, saya asli Jember, Pak. Saya orang Jatisari, Kecamatan Jenggawah. Orang Jenggawah, kèng akabin ka Jember. Anu, ka Madhurâ. Pas cekka', Pak, neng Madhurâ. Jadi saya itu Madura swasta, bukan Madura negeri. Madura swasta. Orang Madura itu punya apa sih? Adagium sebenarnya. Adagium, tapi makna filosofinya tinggi. Apa ca'na rèng Madhurâ? Kennengnganna, kennengngè. Jhâlânna, jhâlânè. Lakona, itu hebat itu. Kennengnganna, kennengngè. Mon la kennengnganna, kennengngè. Bâ'-abâ'ân nèka lebur morok, la kennengnganna nèka morok. Kennengnganna, kennengngè. Kenapa? Kita itu memiliki keterbatasan. Ghulâ nèka terro dhâddhi nga' Pak Camat, ta' bisa. Ta' bisa. Ghulâ soro atanè. Ta' bisa. Ghulâ soro nokangè, dhâddhi kandhâng. Kennengnga, kennengngè. Jhâlânna, jhâlânè. Dhâddhi bilâ ghulâ nompa' sepeda motor, nompa' mobil, bilâ è kiri mon neng Indonesia, mon neng Mekkah kanan. Jhâlânna, jhâlânè. Jhâ' ngala'an jhâlânna orèng. Paham? Wah, bus talambus mon ngala'an jhâlân orèng. Jhâ' dhâddhiyân orèng nompa' sepeda motor enga' binè'an. Lampu sen kanan, belok kiri. Lampu sen kiri, belok kanan. Iyâ, iyâ. Ma' rèmpong, yâ. Ghighiri, ghighir sakalè. Èpanglo bân polisi, "Mana helmnya?" "Mon ta' kèngèng ghântè sampèyan, ghulâ entara bâlânjhâ paghi'." Oh, ya Allah. Entara bâlânjhâ paghi' helm-helm. Mon ta' kèngèng sampèyan sè molè, oh, ghighiri. Mon rèng lakè' nèko mon ajâwâb kan to the point. "Mas, dari mana, Mas?" "Bârâ'na." "Wis, dah." "Anu napa, Mas?" "Mellè roko'." Buru tanya'aghi polè. "Mas, dari kamma, Mas?" "Ya, ko' di bârâ'na ghi' buru ko' mellè bherrâs, la bherrâs bâ'-jubâ' larang. Arowa sè dhâghâng di bârâ'na ma' ta' ongghâ engko' Mekka malolo, jhâ' lakon kadhâ' jârèya. Sè tanya'aghi dari dimma dâlla dâpa' ka Mekka." Mangkana rèng binè' nèka kan èberri' kehebatan sareng Allah. Apa? Wanita itu multitasking. Bisa melakukan beberapa kegiatan dalam satu waktu. Si, aghurèng tempe, so-nyosoè. Du'en lah. Sè lakè' pangoca', "Ma!" "Iyâ, Pa'." "Kopi dua." "Yut." Des, ghâbây kopi. Tello' lah. Marè dhâ' ghâbây kopi, sret. Ana'na ngoca', "Ma!" "Ha?" "Tang buku dimma, Ma?" "Tè'." Empa' lah. Hebat perempuan tuh. Tepuk tangan untuk wanita. Mon ta' èalem, rè. Ghighir kan kok, rè. Multitasking. Sehingga bhântana nèka lebih, maaf, maaf, bhântana ghâruwa lebih banyak timbang lakè'an. Mon lakè'an ndak bisa. Sekali melakukan sesuatu, konsentrasinya di situ. Coba main sekak, olok, tarèng popok. "Pa!" Neng-neng kok ta' jawab, dah. "Pa!" Nah. Konsentrasi, ndak bisa multitasking. Ini keterbatasan kita. Kenapa ndak bisa multitasking? Karena seorang laki-laki itu neggu' atèngka yang harus penuh konsentrasi. Ta' per-calaper, ta' patè bânnya' bhânta. Mon bânnya' bhânta, ta' kènèng tegghu' bhântana can orèng pahayu kè koca' colo', binè'. Binè'an arapa ma' bânnya' bhânta, ma' multitasking? Polana sè èkalakowa bânnya', terutama mendidik ana'. Ana' ghâruwa butuh kosakata. Dhâddhi mon ètegghu' binè'an, akhèr pas bânnya' kosakata. Mon eppa'an, ta' bisa. Palèng ghun eppa'an pas lèbât, ghun. La jâgâ. La iyâ, ghun. Adâ' la. La jâgâ. La iyâ, ghun. Dhâddhi ghu'-lagghu' jâ' rajâna ana'na ghun tao jârèya. La jâgâ. Mon embu' endâ', kosakatanya banyak. Jâ' bâji bhântaè. Nah, abang sudah bangun ya? Padahal ta' tao bhânta. Terros bhântaè. Aduh, popoknya penuh. Apaan mah ngoca'? La jâgâ. La iyâ. Mangkana rata-rata orang sukses itu karena berangkat dari ibu yang hebat. Dari, maaf ya, Pak, ya, dari ibu yang hebat, bukan dari ayah yang hebat. Coba, sarè'è kiai sè hebat-hebat, tokoh-tokoh yang hebat, dari ibu yang hebat. Cek sampèyan profilnya, kurikulum vitae-nya cek, dari ibu yang hebat. Ya, termasuk sè neggu' mik, dari ibu yang hebat. Betul? Ya, ndak mungkin saya bilang seperti ini, mon tadâ' dalil. Kenapa dalil? Al-ummu al-madrasatul ula. Ibu itu adalah lembaga pendidikan pertama untuk anak. Maka jangan harap lembaga pendidikan As-Sunniyah Molokorejo itu sehat, sepak, sukses bila mana tidak didukung oleh orang tua atau walinya. Siapa walinya? Ibu, bukan ayahnya. Kenapa? Kalau ibu sudah memberikan keputusan, ayah pasti ikut. Kalau ayah memberikan keputusan, ibu belum tentu ikut. Mon la ibuna pas ngoca', "Pambu," ambu. Mon bapa'na ngoca', "Pambu," pambu ngoca', "La, ella." Arèya mon ta' parcajâ. Bu-ibu'en menempati di garda terdepan. Pa'-bapa'an nyangsang nèng, wa. Aduh, bher-ngabbher è bâbâna kan ghedhâng. Mon binè'an, jhâ' nèng è adâ'. Aduh, nèng è adâ'. Arèya kèng bâdâ paghâr. Mon tadâ' paghâr, lè bâdâ dinna'. Mara, ngoca' apa? Soro nemmo, yâ ta' kèra nemmo. Dimma, yâ rèya. Dimma ta' nemmo. Betul. Terus, ghi? Saya minta tolong menerangkan ini kaitannya dengan masjid apa? Lakèna empèyan mon terro bhâjângnga solat, dukung dâri empèyan, yu. Bhâjâng, ra. Towa ghi' ta' bhâjâng. Abhâjâng, ra, payu. Ghighir. Enjâ' terro jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Kassa' ka masjid, mèlè ta' dhâddhi rèng lakè' solehah. Mon ta' entar ka masjid kan rèng lakè' solehah nyaman. Kan sè ta' osa ka masjid kan rèng binè' solehah. Dhâddhi mon rèng lakè' ta' ka masjid kan rèng lakè' solehah jârèya. Jadi ta' ètemmo posisina, apa lakè' apa binè', jadi nyaman rèng lakè' satengnga mateng. Ghighir, ira. Mara bân marèn mon ka masjid bân haram dhi ko' ghâbâyyaghi sè ghurik. Enta'. Siya. Dibodoi. Mon pas rèng binè' pas ngoca', "Sudahlah, Mas, ya." Sida, ya. Mara dingngaghi. "Sudahlah, Mas, ya. Sampeyan kerja santai saja. Dapat berapa, mari kita syukuri, yang penting halal, barokah. Sampeyan jangan niru-niru tetangga." Haram mon binèna kadhâriyâ, lakèna ta' kèra ngèco jâ. Cellep makè alakor, kè. Padâ bânnè bherri' es batu, bun-embunan. Bhender, bhender, bhender. Iyâ, mon sè binè', pas madâ jâm mellè rèya, terro mellè rèya, mala, ta' andi' pèssè. Bât makè dhunnyana orèng. Betul? Shalahul ummah bi shalahil a'immah. Baik dan tidak baiknya rakyat itu apa katanya pemimpinnya. Tapi wa shalahul a'immah bi shalahil ummah. Tapi pemimpin itu bisa baik, tidak bisa baik, itu juga gara-gara rakyatnya. Jhâ' la nyala'aghi pemimpin malolo. Jadi rakyat itu bisa bagus karena pemimpin, pemimpin bisa bagus karena dukungan rakyat. Rèng binè' bân na'-ana' bisa bagus karena kepemimpinan suami, tapi suami bisa dhâddhi bagus karena dukungan pimpin, sè pimpin sèra binèna. Dâmmer, kan? Ya begitu. Paham, pon? Jelas? Enga' ghuru ngajhi kanton nèka. Oh, ma' bâdâ è attas ya, kana'. Iyâ, neng dinna' ko. Huh, lah. Ina, ina. Nah. Ma' ghâgghâr, kana'. Nèser, ya. Aduh, ya Allah. Ih, ya neng dinna'. Dhâddhi, lebur, ya. Enga' mangkèn nè ghuru ngajhi sè bâdâ kanto nè. Torè dukung, Bu. Tèghâl, Mas, empèyan ghuru ngajhi nè makè tadâ' kasejahteraanna, ompama tadâ' bâjâna. Dukung. Empèyan lagghu' bhâkal dhâddhiyâ manossa sè bhâghus, mon matè empèyan bân ghulâ bhâkal dhâddhiyâ orèng sè hebat. Rèng binè' lho, ta' osa alako ollè ghânjhârân, yu. Kamma, kè? Empèyan alako, alako adukung lakèna mangkat ka Mekkah, empèyan ta' andi' pèssè sè ka Mekkah, la ollè ghânjhârân. Empèyan adukung lakèna, soro maso' ka madrasah. Empèyan ghun adukung, adukung, empèyan ta' noro' ngajhâr, empèyan mèlo ghânjhârân. Ghâjâ' nyaman. Karna rèng binè' rè padâ bân rèya. Mon rèya pejabat rè. Dhâddhi mon bâdâ pejabat sè bâbâ'ân ka sè atasan, "Monggo, Pak, monggo." Rè, rè, rè. Mon rè rèng soghi rè. Rèng soghi. Bherrâs sè èserro padâ enna', pahano ro, padâ enna'. Rèng soghi. Arèya, arèya sè nga'-tengnga'an rè, ulama rèya. Arèya makè la ta' dhâddhi pejabat, ta' ulama patègghiyân. Arèya, sèra, manis rèya. Jari manis rèya, masa muda. Mangkana mon asello'an, sello'an cincin perkawinan, cincin apa, sebbâ' neng jari manis. Kenapa kok masa muda seperti jari manis? Karena masa muda sulit dilupakan. Bisa diingat sampai sekarang. Sehingga yang paling sulit dilupakan itu adalah cinta pertama. Dhu jhâ' kakompoy, paghi' ngoca' adâ' iyâ, ro. Arowa bhâkal bâlâkè, lombor. Kèng patè' setuju, rè bân jujun, bâ ollè bâbinè' rè ko'. Dhu jhâ' kakompoy ngoca' adâ' iyâ. Si, ghuru berarti pacar empèyan ghi, Pak? Wah, iyâ, raddhin lambâ' cong èko, ah. Makè emban la ngol-ngol ngarè ghântheng lambâ' cong èko. Anèka rèng binè' nèka, rèng binè'. Nèka maso' ka kamar bhâi maso'. Arè? Arè? Artinya apa? Rèng binè' ta' osa pèlè dhâddhi Pak Tèngghi jâ. Lakèna pèlè dhâddhi Pak Tèngghi. Arowa Pak Tèngghi san sukses, langsung dilantik. Binè' ta' osa, ta' osa apa, apèlè, langsung. "Saya Bu Tèngghi," bilâ sè apèlè rowa. Bu Camat deh. Bu Bupati deh. Betul? Iya. Rèng binè' hebat sampèyan, Jo. Luar biasa, sampèyan. Alhamdulillah, demikian yang bisa saya sampaikan. Ambu la malem. Apa? 10.30. Atahajjud coba, Jo. Ndak terasa, kan? Berapa menit sudah? 1 jam, kan? 1 jam. Terima kasih. Iya, terus kali ya, ya, nyanyi, ya. Yang ini, Nak. Terima kasih, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokana, masjid ka'dinto menjadi masjid yang makmur. Kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi.